Ia, o Vito sa tapenaina i lena tausaga atoa na ma mafuta mai ai 2020. Ma molimauina ai lava uiga ia o Vito, ia, ma lona tagata atoa, o le tagata lava o le galuega, o le failauga foi o failauga o le Tusi Paia ma le ola faaleagaga. Ia, o nai manatunatuga ia i le soifua auauna ma le soifua aoga o le soifua tautua o le uso, o le tagata o le va, o le ei a tamaloa. Le ke o foi a faapea se a laua whanau ua maua, ia ua faamanuiaina e le Atua. Ia ona o galuega lelei sa feagai ma Vito ma Maria. Tau ina ia alofagia e le Atua le faigamalaga a le uso. Ia maua sina nofoaga i le Malo o faavavau. Maria, maua le lototele ma le onosai ma le fanau, faamafanafanaina outou finagalo le paia o aiga. Ia alofagia ia maua pea lo outou mafanafana faamaisega mai le Atua i uso ma tuafafine o Vito, ia ma le loaloa o aiga. Faapea foi le tatou Ekalesia ma le tatou Matagaluega, ia a o feagai ai i lenei foi vaitaimi. Faamanuia le Atua le mafutaga, saunia i tatou uma mo le taulaga paia o le Misa o taulaga faafetai, taitaia e le o se taulaga faaauina o le alo lava e faasino i le Afioga i le Alii Tiakono ia Vito, le Afioga ia Patele Penitito Talafaoti. Faapea foi le vasega o le au ositaulaga ua mafai ona afifio mai, ia faatalofa atu, faafeiloai atu i lo outou afifio mai. Vasega o Tiakono, faapea foi faatalofa, faafeiloai i lo outou afifio mai. O le aufaipese ma tautia, ia lea ua seei, ia mo viiga o le Atua i lenei taeao. Ia manuia paolo ma gafa uoga o le mai, ia ua faatasia, ia afifio maia tatou auau faatasi i lenei faiga taulaga o se viiga o le Atua, faanonomanu i Lona alofa mo le faigamalaga a le uso, le tama Tiakono. Ma le faaaloalo, faafetai.